Okay. Hello, hello. Cä yɛn dee riɛn diaal yɛn ɛ tɔ cia liɛŋ tɔ. Mɔ nɛ nɛy tɔ bi ben ba bi liŋ lɛ. Jɛn ɛn Doctor Dhɔl Arjin. Please, nɛ mɛ mɛ yiëë jɛ la ɔ kuɛ wer kɛ mɛ kui̱ share ba kulɛ ji̱ ɣän ɛ kɔn nɛy ti kɔn tin liɛŋ kɛ thok Nuɔrɛ kɛn. Baden, min ba bä ruac thi̱n. Lun ɣöö kɛ nɛy ti kɔn in lun ɣöö group rɛm näm nan yirɔ lɛl dhɔr nan yirɔ lɛ Bor. Ala ŋuɛn ni ti kɔn ya rɔ dol cia rɔ diɛn ɛ yɛ kɔn Red Belt. Red Belt mɔ ala ɣöö ci kɔn ɛn tɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ti lar kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Kä mi ruac kɛ naath thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö kɛn ca kɛ moc mäc te ŋuan kä tɔ mäc te thiɛ. Kun a lɛ ruac thi̱n ɣöö lun ɣöö mɔmɔ la ɣöö bɛ tëëdi rɛy wec. So mi nhiam kɛn kɛ rɛm te lun ɣöö muɔc kɛ rɔ mäc ko ba nɛɛkiɛn ba kɛ gaŋ kɛn capkiɛn. La cap ti kɔn la cap Bor ti kɔn te rɛy Bor la dhɔriɛn kä Jɔŋlɛ ba gaŋ kɛn. Ba gaatkiɛn gaŋ kɛn ba community diɛn gaŋ. Nɔmɔ ɛ jɛn in lat kɛnɛ ɛ kɛn naŋ kɛn kɛn mäc. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ nɛy te ji̱ tɛ̈riɛn tɛɛr kɛ kɛ lɔ̱ŋ. Tekɛ kɛ ji̱ tekɛ tɛr kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä la White Army rɛm Nuɔ̱ɔ̱rä. Tekɛ kɛ tɛr kɛ Murlenä ɛ la Murlenä. Nɔmɔ ɛ ruac in lat kɛnɛ. Lun ɣöö ɛ la ji̱ tɛ̈riɛn guic kɛnɛ lun ɣöö kɛ ti yɔl Murlenä kɛnɛ nɛy ti kɔn yɔl Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn thiek kɛ kɛ lɔ̱ŋ. Jɛn ɛ lar kɛ lɔ̱ŋ kɛnɛ nɔmɔ. Mana lun ɣöö kɛn mäc ti kɔn in ca jiäk kɛn in tämɛ ti guɛyɛ ti te ni kiɛn kɛ mäc te ŋun kumɛ. Jiäk kɛn kɛ kumɛ mäc diaal kɔn kolo ti te ni kiɛn in tämɛ. Fa lun ɣöö nɔmɔ ɛ kɛl mɛ go̱r ɣöö nɔmɔ ɛ jɔth inan lar kɛ kɛn. Kɛn bä lar jɛ kɛn la ɣöö video ni kiɛn te walɛ kɛn lun ɣöö kɛn thil kɛ riɛk kɛ kumɛ. Amäni mi lar kɛ tha̱a̱ŋ a lɔ tekɛ riɛk kɛ kumɛ. Kɛn kɛ rɔɔdiɛn lar jɛ kɛn thil kɛ mäc kɛl kɛ kumɛ. So nɔmɔ kɛl nan in min go̱o̱rɛ banɛ ŋa̱c. Min kualɛ bi lath thi̱n leŋu wanɛ mɛ kɔn banɛ bi lath ni lath nan in lɛl ni rɔɔdɛ nɔmɔ. Car mɔ lɛl jɛ di kä jɛn lɔ guic kɔn bɛ guut wani kɛ leŋu ti bɛ bi lath kɛn ni ba bi lath wanɛ mɛn ti̱ti̱. Lakin la ɣöö mi nan in bi rɔ pal piny ko bi ŋa̱c la ɣöö mi nan in Junub Sudan ta̱a̱ nan wëë kɛ jɛn tämɛ. Ala ɣöö jɛn bat cuɔyɛ bɛ yɛ ta̱a̱ nan tekɛ Sudan. Kɔn mi nan in banɛ ŋa̱c. Mi lat kɛ ɛ nɛy ti ni cɔal ɛ Red Belt. Kɛnɛ min lat kumɛ jɛ ɛ kɛl. Number one. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ ɣöö di ɣöö nɛnɛ ɛ la nɛy di kɔn in cɔal kɛ tɔ ji̱ tɛ̈r ɛ Red Belt movement nan te thi̱n. Ɛ kɛn lun ɣöö kɛn kɛ nɛy di kɔn in lun ɣöö tin cɔal ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä thieekä kɛ Murlenä. Kumɛ bä ɛ jɛn nɛy di kɔn in gak kɛ jɛ kɛ ti cɔal ɛ White Army la Nuɔ̱ɔ̱rä. Lun ɣöö mäni Murlenä bä. So lun ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈riɛn, ji̱ tɛ̈r kumɛ kɛnɛ ji̱ tɛ̈r nɛnɛ ti ɛn kɛl ɔ. Nɔnɔ go̱r ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. So lun ɣöö kɛn mi lun ɣöö mi lat kɛn thuɔ̱ɔ̱m mi lat kɛn agikä. Mi lun ɣöö ɛn Red Belt jɛn ɛ ɣalaay kä kumɛ. Kɛl mɔ go̱r ɣöö nɛn lun ɣöö banɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ci na rɔ̱diɛn ben nyuun min ku tuɔɔc ɛnɛ. Kumɛ cɛ ɣöö dee lɛl. Ɛ jɛn ni yɛn ji̱ Red Belt cä yɛ moc kɛ mäc ɣän kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɣöö mäc pekdiɛn wäni. Kɛ rɛw dɔ̱ŋ dɔ̱ŋdiɛn ala ɣöö bɛ ŋa̱c ɣöö bia tekɛ nizam. Ɛ ɣöö lun ɣöö mi tekɛ mi wiaa lɛl lun ɣöö bɛ dhil jiɛn kä ŋämä tɛ operation mi wiaa lät thi̱n. Kä ɣän lun ɣöö bɛ la ja̱ wanɛ mɛ so yɛn cɛ kɛ moc ɣöö dɔ̱r cäŋ ɛ ɣöö yɛn bia wä dhɔr yɔal ma lual ɛ cɔaat gäk kɛ Bor. Lun ɣöö wanɛ mɔnɛ bɛ wä ruac kɛ kua̱rkun diaal bɛ yɛ wä kam ɣöö dɔ̱r diaal kɔn lɛl kɛ. Ruac ɛmɔ kärɛ bä wä guethdɛ. Ala ɣöö cɛ ni nani cɔal i̱ Red Belt cɛ da̱a̱ däär. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ilo̱ ca nhɔk tha̱a̱ŋkiɛn. So tha̱a̱ŋkiɛn guɛ jɛ kɛn ɣöö nɛnɛ mɛ woc ni mäc na kä man mɔl nɔ cɛ dee gɔaa kɔn mäc ti ni a kam kɔn ti man a kɔn banɛ kɛ gaŋ rɔ̱dan kä nɛy ti kɔn in thiee kɛ kɔn. Nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ banɛ ŋa̱c nɔmɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn. A ɣöö di ɣöö nɛnɛ cɛ jɔɔc ɛn tämɛ la ɣöö Red Belt cɛ tekɛ tɛ ka̱l te ŋuan te yɛ ka̱n te a ka̱n ni kɛn. Kɛ wi̱ciɛn ci mɔ duŋ kumɛ. Ci kɛn ɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ lot ni ɣöö mi ci na duɔl rɛy wulay yɛ ta̱a̱n te Jɔŋlɛ. Security naŋ yɛ kɛn bolis dualɛ kɛ kɛ mäckiɛn di̱t kɛ lɔ̱ŋ i̱ yɛ mäc bolis na. So lot ni ɣöö mi tɛkɛ rali mi lɛl kɛ duɔl ɛ kumɛ kɛ ŋu ba bikɛ ben rɛy derɛ ni ba security ba assume kɛn. Mi lɛl kɛn security kɛn. Mana lon nɔ, kɛn lon nɔ kua official ti kɔn tekɛ local government kua kɛ protect. Min la lat kumɛ kan kɛ jɛ kɛn. Nɔmɔ lon nɔ kɛl mi go̱o̱r ɔ banɛ ŋa̱c nɔmɔ. Nɔmɔ local government min kula local government wan minɛ gaa kɛ. Lakin government di̱i̱t mi te ni kä Jubɛ mi. Thilɛ riɛk kɛ. So nɔmɔ jɛn ni kɛl nani lun nɔ min dääk nani da̱a̱k kɛn rɔɔdiɛn min ca kulɛ liŋ nani. Fa lun nɔ ɛn nɔmɔ cikɛ ku tuɔɔn tämɛ lun nɔ yɛ tɛy ni cɛ bi dɛl kɛ kɛn. Tekɛ kɛ taliman lɛl kɛ tekɛ lun nɔ nak kɛ nak kɛ lɛl nɔ tɛ ti ŋuan lɔŋ lɛ. Ci mäni cäŋ kɛ dan ni jɛ Makuei Lueth. Makuei Lueth mɛ jɛ kä Jubɛ mɛ wëë Bor. Taban, wëë Bor tekɛ nukta dee ni mi lun nɔ ya ji̱ mu kɛn ya dhubat ji̱ ni ya näk kɛn. Nɔmɔ lo̱k jɛ kum. Lakin kakä luɔ̱ŋ control la wä ko kɛn ni tekɛ mi lun nɔ muɔr kɛn jiec gat mi tekɛ barak mi a lɛl. Cɛ rɛ ta̱a̱ dan ɛ, actually, ɛn ni nan i̱ tuɔɔk kä kɛ. Cɛ rɛ ta̱a̱ dan ɛ lɛl kɛn Nasir ɛ White Army. Mëë wäk na kä Wi̱i̱ Ya̱r Adiw, White Army, cuɔ Wi̱i̱ Ya̱r Adiw cuɔ ɛ overrun. Ala maskar ciɛ puɔ̱ny nan in tekä between dirɛ, maskar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tekɛ jiɛc mi di̱i̱t. Kɛ dee duɔ̱p, kam mi duɔ̱p ni. So ca overrun ɛ kɛn actually, kɛ kɛn te gua̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Then ya overrun, then i̱ wërɛ, ka i̱ go̱r ba däk. Ka i̱ go̱r ba däk kɛn. Ɛ lun nɔ ca overrun ni jɛ kɛn, then i̱ wee wee ana nä kɛn ya dhubat nä kɛn. So nɔnɔ kɛl mɛ nɔmɔ lo̱k jɛ kumɛ. Ɛ kumɛ ɛ ŋu ji̱n mɛ ji̱n a la ɛ ŋu luc rɔɔdu ŋä. So nɔmɔ mɔ mi nan lɛ rɔɔdɛ nɔ. Makuei Lueth mi nan yɛ cop Bor ɛn tämɛ. Ruac ɛmɔ jɛn in latdɛ. Latdɛ ni reconciliation. Kä ɣöö lueekɛ kɛ yɛn, cia riɛkdun ya pa̱r wee. Mana yɛn mi wiaa wä lät kɛn ɛmɛ mɛ lät ɛmɛ ma yɛn ala ɣöö bia tɛɛr riɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ adudun. So nɔmɔ adudiɛn nan lot ɛ lot ni White Army lot ni Murle ni. Ɛn jɛn nan lel ɛ kɛn nɔmɔ ɛn jɛn ɛn guɛy ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ ni diaali. So kɛn itimal tɛkɛ te kua demand ɛ kɛn. Ɛ kɛn mi yakä kam security kumɛ mi yɛ fail kä cɛ na protect kä yɛ ŋu lɛl. Security kamɛ yɛ kɔ bia nɛy moc kɛ yio̱w ba ŋu lɛl tɔ diaal. Ala wä bikɛ ɛk ala kumɛ ya jiɔ nɔ. Ji̱ kumɛ ciɛ jɛn in lɛl kɛ kɛn nɔ. Yɛn go̱o̱r kɛ ni wä ba yɛ use ala militia nɛ. Mi te mi kam kɛ yɛ ca yɛ bi recognize ala kumɛ. Ba yɛ la ba yɛ lɛl ba bia te ŋuanɔ te operation mi te kum mi go̱o̱r mi kin ba yɛ moc yio̱wkun wanɔ bia la wɛ yɛ mi koth thɔ bia loc ciɛ nɛ kun. Nɔmɔ lo̱kɛ jɛ kɛn. So kɛn go̱o̱r kɛ ni wä bikɛ lät dhɔriɛn. La bikɛ te rɛy dhɔriɛn kä ba nyinkiɛn kɔn lar kɛ kɛn lo̱n ba lar kɛn. Bi kum mi nan cikɛ lo̱ŋ kɛ protect ba wi̱i̱ dhɔriɛn kɛn. So nɔmɔ bi mäni wä ci ŋɔa ikɛ lɛ wä gɔw. Ba rɛ lɛ la police, ba nyin security lɛ lɛ kɛn. Tɔtɔ kɛn kɔn in rom kɛn tämɛ kɛ ji̱ kumɛ kɛn kɔn in kuɛl guiy. Lat kɛ kɛn in tämɛ rɛy dhɔriɛn. Pä lun ɔ gua̱th kɔn bi wä guut thi̱n. But cuɔyɛ, mumkin, and I believe this, I think, ka dɔŋ ba rɔ da̱a̱. I don't think ɣöö nɛnɛ kɛn lun ɔ bikɛ yiëth kɛ kumɛ kɛn diaal. Tɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɛy te lun ɔ puc ba wä liŋ kɛn, ɛn nani mi lɛ rɔɔdɛ kä Junub Sudan. Mi wa wä liŋ kɛn kɛ li̱eŋ mi gol, dɔ̱ŋ dee rɔ̱diɛn da̱a̱ däär. Bɛ tekɛ nɛy te lun ɔ bi wee nɛmɛ. Mana kumɛ thuɔ̱, cɛ fail, cɛ mɛn ɛ lɛl nɛ, mɛn lɛl tin diaal kɔn in fail ni kual lɛ nɛn, kä cuc na. Mana lun ɔ mi wa kɔn nɛn kɛ nɛy ti ba nɛn kɛn ba rɔ da̱a̱ däär. Bi nɛy ti kɔn in kɛn gabila, ca kumɛ guic la adu, guic kɛn gabila kɔn in thiek kɛ. Ɛ jɛ la dudiɛn mi nan ya preach ni wal kä lar kɛ kumɛ bä. So kumɛ yɛn jɛ la ɣöö jɛn kuɛ militia ni kuɛ kɛ sponsor. Mi nan in min lɛ rɔɔdɛ mi ca kulɛ ŋäc na. So yɛn militia ni ti ni mi nan bɛ lɛl bɛ jiɔ a dudun ɛ nɛy tin te gee dun ti bɛ muc kɛ mäc. So bɛ na da̱a̱ nɔ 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 nɔ. Ihtimal bä ni nan in guɛy yɛ bä. Kumɛ a guiy kɛn ɣöö Bor ɛ a rɔ̱diɛn da̱a̱ ma dee kɛ wä dee wä rɛy lɔkä yɛ ta̱a̱ nan in guɛy yɛ Gatol Ciɛ. Lunön tämɛ lunön kumɛ mɛ ɛ guiy kɛn ŋa̱r Red Belt tinä. Lɔ ca ruacdɛ liŋ dee Gatol Ciɛ dee muc mäc. So kɛn tɔ̱tɔ̱nɛ kɛn kɔn in banɛ guiy ɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɣöö kɛn nɛn kumɛ ko̱ bɛ survive. Kuɛ survive kɛn militia nɛ ti. Bɛ ben kä yɛ lakɛ militia ni bɛ use bia wi̱i̱ yiëth kɛ nɛy ti kɔn in thieek kädun kä ŋäc yɛn ɔ tɛɛrɛ tɔ̱nɛ tekɛ thi̱n nɛ wänɛ. So thilɛ wec bɛ bia lo̱w yɛ ko̱ mi te thi̱n nɛ wänɛ mi ŋäc yɛn. So nɔmɔ ɛ jɛn inan in min di̱n di jɛn ɛlɔ̱ŋ tämɛ min nan lɛ rɔɔdɛ. Min lɛ rɔɔdɛ kä Jɔŋlɛ. Kualɛ go̱r ɣöö dee man nɛ jɛ di̱i̱n mɔ. Ta̱a̱dɛ mi nan dee lɛ ni jɛ. Gääyɛ kä kɛn diaal kulu. Mi nan lɛ rɔɔdɛ kä kumɛ, kumɛ thaban thilɛ interest kɛ ɣöö nɛy ti nɛ lun nɔ dee ka jiɛcnä. Mi go̱o̱r nɔ bɛ kä use, bɛ ko̱ri diaal kɔn kulu bɛ kä silent. Bɛ kä bɛ use, bɛ kä use bi wi̱i̱ yiëth kɛ White Army, bɛ kä use bi wi̱i̱ yiëth mi tekɛ Murle mi tekɛ ŋɔnɔ, bɛ kä use bi wi̱i̱ yiëth kɛ any kind of rebellion, IO, kɛ mi yɔalɛ Nas. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn in go̱o̱r ni militia nɔ. Cɛ jɛn. So lun ɔ kɛn militia ni puɔ̱ny ɛn puɔ̱ny. Mɛ ya nhɔk kɛn nɔ ba la̱r ɔ kɛn. Ɛ la̱r kumɛ ciɛ la̱rdiɛn. Lakin militia ni kɛn ni a duunä kiɛn kɛ nɛy ti kɔn thieek kɛ yɛ. Thieek kɛ ji̱ thieek kɛ diɛn. So ba mäc naŋ kɛ ba kulɛ jiök kumɛ nɛy ti kɔn thieek kɛ yɛ. Kɛn nɛy ti ni a rɔ̱diɛn lɛ rɛ politic. Mɔmɔ jɛn in tuup naan mɔmɔ min mat kɛ kɛn ɛn tämɛ. Kɛ jɛn lat min lat kɛ ɛn tämɛ. So ihtimal mi wa wä luäŋ kɛ kɛn ciɛ kakä da̱a̱. Ma ihtimal ba ko̱r tuɔɔk kɛn. Ba ko̱r tuɔɔk kɛn thawali rɛy Jɔŋlɛ nan kɛɛliw wä mänä, mumkin wä mänä rɛy, dee tuɔɔk kɛn wä mänä rɛy Eastern Nuɔr mɔrɔ kɛɛliw kulu. Kɛ kɛn ya ca tärkɛn moc mäc diaal. So nɔmɔ go̱r wä nɛnɛ banɛ yɛ ŋa̱c nɔ. Mi warɛ wä da̱a̱. Izɛn mana lon ɔ bi ɛn the same kumɛ bɛ jiɛn bɛ wä rɛy lɔkä. Mumkin bɛ lɔw ti kɔn in tin kɛn ɛ kara bɛ kɛ jiɔ yɛn ni tim dhim dun ni mi Gatol Ciɛ jɛn tɛ 11,000. Kɛ 11,000 dee kɛ moc kɛ mäc dee mäc jääk kɛn kɛ ni yɛ kɛn nɔ. Mi yi wen tämɛ wä kɛ kɔn ala wä bakɛ rɔ gaŋ kɛ Red Belt, lakin kɔn ji̱ kum. So lun ɔ yani actually ɛn ni lɛ rɔɔdɛ kä Sudan, South Sudan nanɛ. Cɛ rɛ ta̱a̱ gan Tut Diaal. Ku gan Tut Diaal ala nhɔk kɛn ɔ bikɛ tekɛ luth. La wä pɛl di kɔn lɛl rɔɔdiɛn kä South Sudan kɛ pɛl di ba nanɛ kɛn. Cikɛ pɛl ti gɔw. Kä ti kɔn lar kɛ kumɛ, lar kɛ bɛ̈ɛl kɔŋ, lar kɛ politician, lar kɛ party nɛ. Fa kɛ ti jiɛ ala wä kɛn mi nan in dee duɔl luäŋ jɛ nɛ, mi message dee mi kɔla kam kɛ nɛ in diaal kɔn kulɛ mɛ a duɔl kulɛ lɛl kɛn. Mɛ la liɛŋ kɛ ŋɔnɛ kɛn. Ɛ wä di wä yani Junub Sudan, as long as na kɛ mi nan yɔal tribal militia bɛ ŋut la wä bɛyɛ. Ciandɛ bɛ bɛy. So kɛn tribal militia ti kɔn kulu kɛn diaal. Go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn mi la tribal militia jɛn ɣöö ji̱n kumɛ cɛ i̱ nhɔk, kumɛ cɛ i̱ protect, kumɛ cɛ i̱ ɛn nɛ haja mi lɛli. Ɛ jɛn kulu tek kulu rɔ ca gaŋ kɛ mac jɔ. So kɛ ɣöö nɛ go̱o̱r ɣöö ji̱n bien ɛn militia te ji̱ mɔ biɛ päl bi la rebel. Komi wi̱i̱ la rebel bi a lo no ji̱n bi rɔ luäŋ kɛ ga̱a̱ŋ kä ji̱n bä ba i̱ recognize. Bi tekɛ weight cäŋ la̱rkɛ ni ɣöö Junub Sudan ba gɛr, Junub Sudan ba lɛl nɛ, mana bi tekɛ mi di̱i̱t lɛl. Can ci dɛ kɛn kɛ White Army kiɛ kɛ nɛy ti kɔn liɛŋɛ lo no ya juɔc raar rɛy mi yɔal ɛ to̱ny ŋu nɛy diaal kɔn kulun tekɛ te ni law na te na cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ kuec kä mi na ni ba lɛl. Min luaŋ kɛ latdɛ kɛn kä Junub Sudan tämɛ jɛn wä mi a moc ma ya jiö lun ɔ nɔnɔ, ji̱ thiekä du tɔnɔ lun ɔ kɛn mec kɛlɛ kɛn nɛ kuri kɔn muɔc kɛ ji̱ riɛk. So lun ɔ ɛ jɛn la ŋa̱c kɛ nɔ. Ɛn ɣöö yɛn lun ɔ kumɛ mi ɛ fail, ɛ lun ɔ derɛ dun ɛ mat. Bia la ji̱ dɔɔr, bia rɔ rial kä gɔaa, bia ko̱r kä gɔaa, bia kul tɛr kɛ ji̱ kumɛ. Ca lɛl ɛ kɛn. Kä nɔnɔ bä ɛ jɛn kuath nɔ kumɛ. So kɛ can ki̱dɛ nɛ kɔn ti kɔn. Banɛ yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ wei nan in wandɛ thi̱n. Ŋot gua̱a̱ndɛ lɔ̱ŋ nɛ kɔn go̱o̱r kɛ education mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ ti kɔn wäk kä Junub Sudan. Kɛ ɣöö nɔ, jɛn ɣöö lun ɣöö bi na rɔ̱diɛn dhil gaŋ. Jɛn ɣöö ni wut dɔp kä ji̱t kä Sudan, ruac Sudan bä bi ruac thi̱n run. Tɛ mi nan lɛ rɔɔdɛ kä Sudan kɛ li̱w bä bi lar run kɛ li̱w. So bia rial kä lɔ bia ben wan mɛnɛ kɔ bia bi liŋ. So mi nan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ ɛn jɛn nɔmɔ fa Bor. Kɛ dɔ̱ŋ ba rɔ̱diɛn da̱a̱däär, wa rɔ̱diɛn da̱a̱däär bɛ te nɛy dɔ̱ŋ dee te kɛɛl dee wä kä rebellion. Kiɛ dɔ̱ŋ dee wä dee wee bikɛ allied kɛ militian ti kɔŋ. Nɔnɔ mi wee mi bi tuɔɔ kiɛ mi wa kɔ luäŋ ɛ Makuei Lueth kɛ dɔ̱ŋ bɛ kɔ nyɔ no̱ŋ kumɛ bɛ kɔ ba kɔ nyɔ use, ba kɔ use kɛ yɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö banɛ ŋa̱c kä history. Ala ɣöö Bor la kuakɛ rɛ many jiök kɛ yɛn ɛ you suffer kɛ your neighbor. Nɔmɔ ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. So jiök kɛ lun nɔ nɛy ti nɛ kɛn na dudun ca lar wuɔth nɛ kiɛn kɛ ŋu all this jɛn nan tuɔɔ wuɔth nɛ dhɔl nyi jɛn kɛ ri̱c mɛ. Kɛ can kidɛ nɛ yekɛ nɔ ko ba dä go̱r ɣöö kɛn ba kɛ jiök yɛn nɛ kumɛ ɛn jɛn nan tekɛ riɛk. Kumɛ ɛn jɛn ja yiro bia la insecure, kumɛ ɛn jɛn lɛl ti diaal. So ji̱n ko bi kumɛ bi luäŋ kɛ ko bi rɔ luäŋ kɛ protect jɛ. Cur lɛl la Red Belt. Lɛ rɔɔdu a la rebel movement. Ciɛ mi a lɛl, mi a lɛl kɛn ji̱ kumɛ la rebel. Yes, bia nhɔk ɣöö yɛn la rebel. Kala bia manifesto dun wä gɔr. Du kɔn lun ɣöö bakɔ rɔ protect nɛ, bakɔ nɛ kɔ protect, bakɔ kumɛ lun ɣöö bakɔ yɛ replace. Ɛn jɛn la lar kɛ rebel nɔ. Ciɛ mi lɛl kɛ Sudan tam. So tɔtɔ kɛ kɛn kɔn go̱o̱r kɛ ba ŋi̱i̱n nɛ kɔn te thi̱n. Ëë nanɛ ëë kɔn militia nɛ kidɛ kɔn White Army nanɛ. Thilɛ gua̱a̱ mɛ bɛ na naŋ thi̱n. Ɛmɛ thia̱a̱ lɔ̱ŋ kärɛw dɛw nɔŋdiɛn cäŋ wa duɔ̱ɔ̱r wä investigate bä ca thar kä duɔ̱ɔ̱r ya la man jiak gɔaa. So kɛ ɣöö nɔ ɛn gɛ bɛ̈ɛ̈l diaal kɔn kul kuak ɣääc kɛ ɣöö kɛn yani mi lut rɔɔdɛ dee röm mar kɛɛl bikɛ la strong rebel movement. Ba lun ɣöö ba kumɛ kulɛ luäŋ kɛ ɣöö lun ɣöö ba oppose kɛn. Kɛ nɔmɔ jɛn nan in min ba bɛ lat wanɛ mɛn kɛ kui̱ Red Belt, please kuɛ share, cɛ bi jɔ̱ɔ̱ny ɛlɔ̱ŋ. Ru waŋ tɛm mɛ bä lat lɔ̱ŋ kɛ kui̱ Sudan na lɛ rɔɔdɛ kä lun ɣöö kä Sudan kɛnɛ ɣöö lun ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ ɣel kɔn guɛy yɛ ɣöö mi nan bɛ kɔn naŋ kä ɣöö dee na loc kä Sudan ɛ wal kiɛ banɛ ŋu la Junub Sudan. Tɔtɔ bä ruac thi̱n run ɛn thank you kuɛ share.